bono waisa bakhaw ni jinihni wanchogui namani olo yakari kalangjak khebalai kosto mano tei kosto no kebono bujiribo maya je boro kosto ri kalangjak bono bo bujiri maya je ang bono boso khari hamjak mani saiman na bala joto borok no hamjagui maya tei je borok no hamjago bo hingke bujiya nono jodi kebo yakari thangkhe tomono nang bar bar wanchogo je nini mang joto mistake moha hingke nini kapal no hamya nang moha ke saljak wanchok de naikha je borok no nang kamajak kha bono no kono dino bokhabai hamjagya tei je nono kamajak kha tomong nang bono hamjak kha hingke wanchok naidi sabo besi kamajak kha nung de nabo